оонньуутугар республика чемпионата ыытылынна. Күрэхтэһиигэ тоҕус улуустан, сүүрбэттэн тахса спортсмен Тоҕус кытынна. улуус. Хабылыкка уонна хаамыскаҕа күрэхтэһиини биир идэлээҕим Иван Яковлев кэтээн көрдө. Өр кэмҥэ иһийэн турбут адаптивнай Ой, да блин, ёль. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн сылдьар Анатолий Скрябин төһө да мөлтөхтүк истэр буоллар, хабылыктыырын, хаамыскалыырын туохтааҕар да ордорор. Остуол оонньуутун кини дьарык оҥостубута 4-5 сыл буолла. Бүгүн буолан таһын намаана оонньоотум диэххэ. Сакаратаһыста буоламмын таһын оонньоотубут. Дьарык наада күн аайыттан бириэмэлээх буоллаххына дьарыктанаатаххына иннэ оонньуохха сөп. Уонна Сатыыр киһи дьон барыта да сатаабат киһитэ хайдах баара боростуойдук да оонньуур сөп. Сахалыы остуол оонньуутугар ыытыллар республикатааҕы чемпионатка Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүү алта спортсмен кэлбит. Урукку сылларга чемпионат иннинэ сүүмэрдиир буоллахтарына, сыстыганнаах ыарыы туран Мэҥэ спортсменнара дьиэҕэ олорон бэлэмнэммиттэр. Быйылгы күрэхтэһиилэрбит барыта, барыта онлайн формате бардылар. Онно барытыгар кытта сатаатыбыт. Биир иинэри күрэхтэһиигэ кыттыбатыбыт, а так барытыгар кытынныбыт. Уонна оттон ситиһиилэрбит үчүгэйдэр. Маннык күрэхтэһиигэ Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар 17 сыллаахха Амматтан Алексей Устинов остуол оонньуутугар спорт маастарын нуорматын толорбута. Оттон быйыл Дьокуускайтан Виктор Новгородов маастар нуорматын толорон, сахалыы остуол оонньуутун тарҕатар, уһуйар дьоҥҥо күндү бэлэх буолла. Быйылгы спартакиада Манчаары оонньууларыгар биһиги спортсменнарбыт кыттыыны ылыахтара. Хаамыска хабылык, атын күрэхтэһиилэргэ спортивные игры да буоллун, бу Манчаары да оонньуута буоллун, доруобуйанан хааччахтаах дьонно барытыгар тэҥҥэ доруобай дьону кытта улуустарын чиэһин көмүскүүллэриттэн бэйэлэрин астыналлар. Онон хаалбыт кэмҥэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьон сайын Горнайга ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар утумнаахтык дьарыктаныахтара. Оттон маннык хабааннаах күрэхтэр спортсменнары өссө үрдүк ситиһиигэ кынаттыыллар. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу